Kamjooh man man la u snem wa ka jingleh niam Behdieñkhlam yong ka Raij Tuber yong i ha uni u snem 2023, u sdang noh ko naduh 14 tarik, u pynkut i ka ha ka 17 tarik. Kamwa tip iwa ya ka Behdieñkhlam yong i da pynjooh iwa em wa soo sngi ya. Katwa tæ, sngi wa sdang yong ka jingleh niam Behdieñkhlam, katæ toh wa man ha ka sngi nyngkong ka 14 tarik. Ha kani ka leh niam Behdieñkhlam, toh i niam ka jingleh niam kawa nyngkong, toh i phang wah i u pu ki sangphang ne. Katwa ha ka sngi wa bud wan katæ toh ha ka 15 tarik wa man ka sngi u long. Ki phang neiñ wa ni u hiar ki sawa. Kini toh ki kam ki dak ki chin ka jingyaburom kylliang hapyrdi kini ki ar tylli ki phang wah ki phang neiñ. Yow emlang leh heini katwa i chad ki kynang. Ri risa i kynhoi, chiru ka kyngu ka dem, ka sui ki sor. Hadien wa dei chemlang kini ki phang wah ki phang neiñ, yow yoh lang yow kyngu ka dem. Tæ kamtæ ha ka sngi wa bud wan ka sngi wa le ka toh ka sngi u siam. Wa ka leh niam Behdieñkhlam yong i u sdang ko ha ka sngi, hei jooh i por emlang na kini ki yoh ya kini ki rah phang, kini ki deiñ phang, kiwa jied kyrpang la ka bei seiñ Raij Tuber, khamtam ki phang wah ki phang neiñ, toh ki bynta ko kyrpang jied ya ki deiñ phang jar jar la ki phang ki yong ki. Ha ka jooh kani ka sngi leh ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong ko phær phær kiwa em hapoh yong ka Raij Tuber, u ya chimbynta ki ya kini ki jingleh niam chok thyndai. Ka jingleh niam chok thyndai toh hap mih ki jar la ki ha man kawi pa kawi ka longyung longsem. U beh u sah u ngooh u dem ki, yow yoh ki khon ki paid dei chait dei tram, yow blai ki na ka chitom ka saja. Bad hei jooh i por leh yow rah ya kini ki khlam ka dait cha u soo sep u sngi bnai lyngba ki waheh, ki tymmen la ki nongkitkam raij ki wi khamtam u Lyngdoh, ki wasan raij, u pyndep ya ka kñia ka khriam. Tæ kamtæ ha ka sngi ko khatduh toh ka sngi u chai. Heipor dang step u Lyngdoh wa ki wasan ki mo nong pyndep ya ka kñia ka khriam, ka kñia Behdieñkhlam. Bad kamtæ ter ter ha ka por kat u dang lai ka 11 baje ter ter snem u sdang ya ka jingleh niam ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong na waroh kiwa em hapoh yong ka bei Seiñ Raij Tuber, yow wan ki cha ka headquarter yong i ka Raij Tuber, bad yow yoh ki ya chad ki kmen ya em bynta lang hapoh yong ka biar blai ki ya bynta u pyndep ya ka niam u khatduh ha ka sngi Behdieñkhlam. Ya kamjooh leh tip iwa hadien wa da poi lut waroh ki rong, ne ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong ko phær phær ki u ya chimbynta ha kani ka leh niam Behdieñkhlam hapoh yong ka biar blai ki, ya dang em ki bynta ki u phær ka jingtoh pyndep ya ka niam ka phong khamtam ka jingtan phang. Wa lamkhmat da ki Lyngdoh wa ki wasan raij, chirup i chimbynta lang yong waroh ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong wa phær phær kiwa em hapyrdi ki phang wah ki phang neiñ, yow pyndep i ya kani ka jingyatan lane ya ka phang. Wa man kam ka dak ka chin wa hadien wa pyndep i yatan ya phang wa tip iwa waroh ki khon yong ka Seiñ Raij ki phang blai, hadien waroh ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong, yow lada em kinu kinu ki jingya ya mai ya tim lane ya chrai ya woh na woh dong hapoh yong ki snem ki bnai. Kani ka dak ka chin hadien wa da dep pynkut ya ka jingya woh lane ya tan ya ki phang blai. Tæ heitei i por yow pynyoh ya ka dak ka chin wa em ka jingtylli lane u pynduh pyndam ya ka jingya chon, ka jingya bichni, ka jingya lait ya tam ki ktien ki tleit hawa haneng. Tæ ka niam ko khatduh u pynkut ya ka leh niam Behdieñkhlam toh ya ka jingya slait niam wa em ar ngut ki rang dang sai u jet nang phang wah u phang neiñ u yoh ya ka jingya slait. Wa man kam ka dak ka chin u pynkut ya ka jingleh niam Behdieñkhlam. Kitæ toh ki bynta kiwa ka jingtoh ka leh niam Behdieñkhlam ko pynman da ka bei Seiñ Raij Tuber. I kam ka bei Seiñ Raij Tuber, tip i man ka wi na ka raij wa heh tam hapoh yong ka Bri Hynñiawtrep Hynñiawskum. Lane man ka jingleh niam Behdieñkhlam ko heh tam hapoh yong ka Bri Hynñiawtrep Hynñiawskum. Hynrei hawa phai chaphang ka jingemkam, neibynta u pynbiang u develop ya ki thaw ki bhaw, khamtam ki thaw u pyndep ya ki kam niam kam rukom i dang dawa ha. Halor kini ki bynta na ka liang i kam ka bei Seiñ Raij Tuber, man kwah i u kyrpad ya ka sorkar u sñiawbha ki u e ya ka jingyarap khamtam u pynbiang u pyntoh ka chna ya ka thaw leh niam leh rukom chem iwa ka dang lai ki sngi ki por. Halor wa man i ka raij kawa heh kawa yap, ki khon ki paid ki bun, ym tang kitæ hynrei tip iwa ha ka jingleh niam yong i, bun ki lok ki jor kiwa la jan ki jngai, wa khlem da kheiñ ya ki niam ki rukom ki paralok kiwa em sawdong yong ka Ri-loom Jaintia lane ka Bri Hynñiawtrep Hynñiawskum, hynrei wat ki bru kiwa nabar state lane nabar ri leh jooh ya chimbynta jooh wan sa ka Behdieñkhlam. Katwa kamtæ man ka liang i kyrpad ya ka sorkar, ka ri wa lah ko pyrchang iwa e ka jingyarap sa ka Bei Seiñraij khnang wow ye pynbiang pyntoh ya ki jingchna khamtam u pynwandur pynwanchur ya ki public gallery, ki VIP gallery, ki luti, ki syngkeiñ, neibynta wow suk ya ki paid ki khlong u wan cha ka jingleh nongbet nongkhlam yong i. Itu wa da yoh ya katu ka jingyarap neibynta u chna ya ka public gallery cum VIP gallery, itu ha katu ka por, ha u snem 2013, 2014, tæ nadooh itu ym em de yoh i. Mut ha jingtoh u support ya ka raij, ya ki chnong kiwa chimbynta. Yoh kiwa mo support na to rim na ne na ka planning na ka DC. Ha jingtoh wa kitæ em hi, ma common katæ na ka liang yong ka tourism le ju yoh i, liang yong ka JHADC le ju yarap i, tæ ka liang yong ka art and culture le yarap i, ka liang yong ka MACS le em i ki jingyarap ka. Tæ, i se to, ka liang yong ka district administration le man liang ki le yoh i ki jingyarap. Kamtæ na ka liang ki nongmihkhmat le em i ki jingyarap yoh i. Ymtoh re u ngi man concentrate bha nu bynta yong ka niam, ha tip i ka Raij Tuber khamtam lyngba ki nongyalam, ki president, ki secretary, ki committee kiwa phær phær hapoh yong ka Raij Tuber. Em i le ki committee, nadooh ki seiñ khynroo committee, ki seiñ manbei committee, wa i ki seiñ Raij Tuber. Tæ ka jingthmu wa ka jingangnud yong i ymtoh du bynta kam yong kam rukom, hynrei ka jingangnud yong iwa thoh i kitæ ki lad ki luti wa kamnu pynku ya ki khon khynroo khyllood hapoh yong ka dong ka thaiñ, neibynta wow tei ya ki u man ki bru kiwa biang ha ki yoh kam yoh jam, u e awareness wa de u e ki jingsneng jingtu wa u man le ki bru kiwa lai chakhmat khamtam ha ki kam kiwa phær phær, ki puræ puthi, le ki bynta wa phær phær kam ka jingdawa yong u por. Tæ katwa tæ i le ya kini man na ka liang i kam ka Bei Seiñraij, marwei i le ka development, hynrei em kam le ki jingsupport na ka bor sorkar, na ki department kiwa phær phær kiwa em hapoh yong ka state yong i waroh i. Wat na district, central government. Ko bood pat ko kyrpang mane ko em kam kam katæ katæ. Tæ kam ju yoo ha jingtoh wa i le Bei Nongkhlam ko ong wa ym tang hapoh yong ka jaitbru Tuber, hynrei hapoh yong ka state wa ka ri yong i waroh i. Jingtoh wa i Bei Nongkhlam na ka liang yong i kam u Bei Seiñraij Tuber, dei mynsiem iwa snam ya, dei mynsiem i jingkitkhlieh, dei mynsiem iwa ya krehlang. Khut wer lane kyrpad i ya waroh ki khon yong ka chnong ka thaw, wa em hapoh yong ka district, hapoh yong ka state, bad hapoh yong ka ri yong i waroh i, wa khut lang ya ki cha ka lehniam Bei Nongkhlam yong i, yow man ko lyngba ka jingwan yong i pa i yong i man ko lehniam Bei Nongkhlam ko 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 peiñ, ko chong chit, ko chong sang, bad hijooh i por le u man le ka dak yong ka jing e bor e mynsiem. Bad na ka liang i kam ka Bei Seiñraij Tuber, phah i le ka message lane ka khubor, e khublei Bei Nongkhlam advance, wa suk wa kmen ya ki khon hapoh yong ka Ri Lum Jaintia, hapoh ka Bri Ñiawtrep Ñiawsum waroh. Wa yooluti le wa ha kani lehniam Bei Nongkhlam ha ka khamtam ha ka sngi u khatduh yong ka 17 tarik, wa daw wan ki na kylleng sawdong yong ka ri yong i. Wa u Blai Kynrad le u emlang chiboon ki, wa pynlait na ki jingeh ki jingmit jingkhut, u poi suk ki cha ka thaw lehniam Bei Nongkhlam, bad hijooh i por yooluti le phah ya kani ka message, kani ka khubor. Wa lyngba kani ka jinglehniam Bei Nongkhlam kam ka tip iwa ka lehniam Bei Nongkhlam man ko kawi ka bynta ko kyrpang, wa da ba jooh hikai da ki waheh ki warim, yow beh ya ki khlam ki dait, ya ki kjut ki chitom ki saja, ya ki jingyaangnud ki jingyabichni. Bad yooluti wa kani ka Bei Nongkhlam u wanrah ka ya ka khubor ko bha, u em ki jingyatylli khlem da kheiñ ya ki niam ki rukom, lada ya phær ya ki niam ki rukom ha ki jingngait wa ki jaitbru, hynrei i kam ka Bei Nongkhlam i khut lang i waroh, ya em kti lang, ya snoh kti lang, phah ya kani ka khubor wa pynduh pyndam i ya ka jingyapher niam, ka jingyapher jaitbru, ka jingyapher ha ki bynta kiwa phær phær. Hynrei u man i da ka jooh ka sur, u ya krehlang i neibynta Bei Nongkhlam. Tæ dei ni kyntien khut lang ya ki waroh, sñiawbha ya wan pynchong chit lang, ya chim bynta ha ka lehniam Bei Nongkhlam.